Yie gengh mbuo longc kaav dorh điện thoại pien liuz. Mbuo saax mv haic mbuo aac, mbuo daaih yie zuqc guai maah. Yie zuqc guai aac, mbuo zuqc guai. Laanh se naaiv mbuo gorngv jienv naaic mv zeiz, duqv saax. Người ta thích kịch tính, không thích giả vờ đâu. Khán giả người ta nhìn à? Buv maiv gauh heng wuov dauh. Nyei zaux yietv tuix hnangv ninh pioux yaac mv duqv. Youz buv maiv maaih duqv haic, dapv jienv pioux.